sem útskýri kval í tíman okkar hana. Kval í tíman hana. Síðast. Mastu ekki við tókum báðir geðveikt leit kval í tíma og bara stútiðu. Já. Koma svo máki. Máki ekki að leipa þér í þér þessu. Og ég fór undan í veggi núna þannig að ég líka. Hæ, ég alltaf ekki einu það. This is your final lap of the race. Að þetta hefði mátt vera lengra, sko. Hvað væri ég búin að pitta oft eða væri damage? Já, oft. Þetta var lína þegja. Új! Nei! Nei! Það tóta væri bara út. Nei! Fyrir, sko. Nei! Þetta var samt alveg fáránlega skrítið. Ég bara festist á einhverjum pingu lillu hotni. Halleg klerkaði. Bekkinu. Bekkinu er spari. Er ég að ég sé það hana? Það er stífla. Þetta er rosalega svo vendir á Ylfinu Reisi. Já. Ég hefði haldið tóta, þannig að það er ekki fyrir að ráðum þessu. Jú, ég hefði easy. Það er bara rímats, rímats mági. Á baku, nei, fyrir mjög það nýtt. Ég vil nýtt frekar að rímats. Ef þú spara rímats á aðra brönd. Heyrðu, úr PS17 í PS7, ég læt mig hafa það, sko. Ég verð að seifa þetta samt, þetta var fokkinn eða svindið, sko. Þetta var svo skrítið maður, ég fór á svo lítið hot. Var þetta kasta?